kare na kare akanirisia ya makwiria ya kare na kare na Yesu akabuguria amakwiria itu akare na kare. Right. Molisia twa summary to what we expect to goligeria ego ase echumeye daete to manyaiga again tori swali eliagana manya gocha what we are going to look at anene pi kara tukurigereria asokorera kwa Yesu Kristo nere singinchi omubero mwanya bantu ori imugetie ke mwanya bantu gosirioro kwegena. Yes. Kwaranga kwarorere gesunte in your life ekena kia kare kororore no enkuruari onyendiri gwanje gakombe gegoreki kingetere is ke mubere kia omubere omwanya abantu that is how go feel gogo ikanande gasu musaraba naro it became like ndirokororanga nobody or aso go rescue. This is what Jesus was feeling equally kutoko so ase echume reseni yaito igebekire gatigati obugati bwaye ebore ase egetabu eke kia Mark 15 no tugujiko kobatogoswa inkie kenene ndojikorra buna Birato akorukwegusi Birato kagoteba oyo mwendoki no muruoti bw'Abayahudi ni crowd na kero kingejigo dekarea oyo Yesu kobagendoki muruoti bw'Abayahudi ndojikorra buna gwetera oguchandwa kugoitwa no kwa kwemechariji ogochecheriwo ogotwirwa amate na ikwali egento kiarenge kiogosokupi tigatonya ko chibiche chitokunya kungaina ngoyo Yesu chitobegete chinyasi ngori Yesu atubire bitamba akyago chaburwa chianga chaya pi omanya koito manya koimuki omanya koirwa se musaraba na gochandwa na so musaraba unakoewa in other words inkikeria gwetera goikera ogokukwaye na goikera ogotinde kukwaye abo no to gochikorira Demo sana sama ya moyo goigo amasito na chikobaga kuriria ntabia kigima gekera to kwana rego yoko boki wa yes amen sasa nataka nikigima ayenaye umuroti w'Abayahudi amangana yeniga gukwanwa amonere pla to kwana nanga sasa meyo asobo nkigima asense meyega otokora Yesu retirwa Abayahudi ekaruba mona kiritikina mbamanyite ngamba bwatiri bagabara abambo muntu utatiga bamwitiri ase serikali y'Abarumi na ase serikali y'Abarumi omuntu obikire oringe gavana yense emeria Birato bakamoira ase Birato bakamubiko ogosoera kwaya mang'ana namange bamosoerete egitabu kia Mariko ngeikubika kera ring'ana riabegitwa ase Yesu Kristo ase okomosoera atokora egente getang'ani ekebungo kegia kabere oyo iga Birato agotebi akoburi Yesu koburi okoyo ng'aye naye omuruti bw'Abayahudi ina bebi birego teba iga Pilato akamuboria ayenaye umuroti w'Abayahudi akamwiraneria nabo igo aye gwatebire abakwani abanene bakamusoera ase amang'ana amange igo oroche ng'ana amang'ana amange bamusoerete aya igo omoriki bw'egetabu ekia tabegeti ko egente ekenene kiagera igo bataka kubika ase serikali y'Abarumi ng'a naende atagete gunchore serikali ya Kaisari kweruka omuruoti igekara twamareta ase ore entu totagete kworoki ng'a entu nabaigweri gocha ase Kaisari ko omonto nara kweruka omuruoti bw'Abayahudi kwenda mamincha erindegere rumie manye ko rwemo na jireki bara ko bamba abika bo puna pirata wakase binga kolika ya tanga tindochi bobe bwaye mbara goja goitaba na Pirato nete chitu kuna dekina buru bone keramo buri bo kiesa kamate watebiri takane tiso takane tinga dai muruoti watebiri gona berebo naende tamo tangete naende tangete takane tina entaji ikatigatia ono gukurigeria sebiga egendeke monkeringa Yesu atete korutu na Biblia yabe gutukuritanga nero muruti bw'Abaruti omuruti bw'Omarembe
omuruti gw'obwanjani omuruti gwa mabira tari buna babo Kaisari bali bari ngo gekera iko Pilato amuburia mang'ana yaiga amagweze nga tukoreribiya Yesu tachitu kupona mang'anandi Yesu agakira tate Pilato kende akamuburi nayo muruti w'abayahudi irere ng'anene Pilato akuburi Yesu Kristo gaiga singa kiyo Yes. Pilato nababwateri bagariria ryukomo okukana ekina kiritake teso imasuko na jirikina lakini kokurigereria gendo Pilato akorete gaiga ekera mu examine yakura kanyora tabwatike mo kanyora tabwatike mocha no abantu kubo ekera wikaga iga noria omukwani omane no kuruka yabas oringo muteneneri bubuye bwobanane Kayabasi omanyete iga eri bagariria n'umukwani gukwana n'umwe ikamanye ngana kiere ngike gwenete gokorekana kokuri Kayabasi yo iga enga kiyemo asigitabu kiye Yohana 11 ya kokwanira abantu bayenga momanyeti ngigere biya omuntu oyo makwa singe yigesaku Yohana oteberenga na singe njari ngumukwani omonene keko era akwani tingani yigo muika kamoranga Yesu kuika kwirigesaku ko Kayabasi birengereria ebirenga Yesu tigasire nto twara esige n'abarumi na indi mbamanyete emirimo y'uburutu bwa Yesu Kristo mwana kiyari w'ikikoba one kero Kayaba ekero Pilato ateba gaiga akababuri nkinda akore kingokora kibungo gya 10 ya hine ekero akobaburi okuiga mbabwatu murubiringa asenga kiye Pasaka ekero ekina gya orukira somo ase Pilato gusoso mugabana nko bariribaga obatigera omuntu oyo mase bari basoereire barababi irinda agende ari atabwatikina mbare narengo yo Barabas omwiti nabandi mbarengo akababori nko basiborera bagateba Barabas aiga gabwate gakobaboria ebirangaria ebirenga muntu oyo tabwati Yesu baratebega kogera tari mu tabwati komo chakonde to the surprise asinge nje yebibi no maite Satan gasoira senkoro y'omuntu no munyaburunga kurwane bagateba bobambe ntuto sibolere Barabas litokoro kama justice no muntu ogatebya abantu ekiumbe kiaringo gwita Kayabasi abatenga motebye amubambe oyino mukwani oire emirimo y'okora abantu gukiuru nero gateba motebye amubambe igekoirinda mwami ya Satan yaringa senkoro yale amen bono gaekerate amubambe Barabas akamwaka nere akamwaka ekibugu korokinga na mubairi gonera akaboyo omobo asogoita banga Yesu tigabambu Eligo connect to where we are going moraria ngosomore gintu kirabo ringana ndirabo gusoma ringana rinana rirabo nuchigo somero murigereria amanye nabo totali some kogendera bwati amanyenki lakini gintu kanana giare gocha igankelinga ki nkorigererinde abana abantu bari kanisa ime abange nabo bayareta Yesu Kristo and equally kuba gocha se Pilato conscious ya yera ya motebiri after doing every examination no mulisia teba muntu yotabwati bibe enchiriri to gotebanga we are listening to people nonya bago kwana gintu kende yonsi kirekebe n'abantu bakora ki abantu bateba I'm sorry to say this Mauricia I've seen where no nabarayibe kanisa bakogenda bunensi akogenda isinga injo babere compromised ekambinire yabe ya mora nga wengi wape ngana ndo maete bwakire ngaye buno murandi gogoje district yeye to kuna chikwaye chito chitige buna chikoreta ki unachire na chikore mekono
chikoro chichitike ng'aki. And actually, I have never witnessed this, and we are moving to darkness. Ese ngencho birata anyoreta osoire in darkness, akenyora gagosoarari. Ase bibi aba. Ase bibi y'abantu nera agatarende politically gakitiga totebe kene igare kogokyo muganda ekakogera nora akora ki akora no kero mwana siasa ikana kurwa buri tangane Pilato abwati rieta ribe n'abayahudi ase ngenjare kubajana bona yabeire ngakiata ite korosyo bwapati asokumuru Yesu arosi rieta riaye njira abana siasa banarete I will do something keri abantu banjete baigwe gose bakorerwe egere ndosi genduki ndosyo bwamate bwane no bosana barabu egere next ande bantige ko base position iri ngorete ki inde ekena kiego toreta ase kebungo gya 15 nare gusaba tosome kogendera bakike bungo gya 20 Biblia gotebaiga 15 Pilato agancha gokora ayara wenere umuganda akabosigorera Baraba na ekero akire Yesu chingini akamurua abambwe. In other words, birato to kuigwa egento gekogera kumurwa agokie kegusi kiabega bia elio aikiranie ukugani kwa gentoki kumuganda after abasibureire Baraba nigako Yesu metarichi na metarichi muinyorete yarenge metarichi ro ne kioro karingo muntu oyo omurure metarichi yarengo cover stripped naked kwarusi guchianga ne umucharichi uri gore gwaka ubwato kurotia nyona mauga ne chinyama it was not tari ugokukware gusugo chando kware guchiko chaka koro kokoke no guchando kware guchaka korengaki nene aseke bungo kia 16 kya mayota ngande the soldiers led him away into the hell called someke usinga kia otaba aseke usego tabanga barwani bakamuira ime ase nyomba yekigambero nere praetorio bagasangerekana amo ne kiombeke gima bakamuboya eanga monyinga bagatuanga egutwa yamagwa bakamubekera mutwe bagachaka kumukwania masoge umuroti w'abayahudi. In other words, egento keria bana b'eskuru bagotebanga ngo gokorera bare bagoko enjoy erietandire bagotumeka bagoko kejeri kanza ikwari erietandire abana b'eskuru bagotumeka nkorikia gokorere gechongeri ase gento gete mama ete no bwate weakness goseki bono bakomoroserie yangeye na kumurokomuroti enchireri ko offend Yesu Kristo como ashame equally ekaroko endeke bungo kia 19 and they smote him on the head with a red and did spit upon him. In other words no na matengo korabariki kumutwira bakaramate so meke mungu gya 19 na 20 abu no nkaiteri tukiriri yare go tukorera bya bakamwaka umutwe negetonto bakamutwira amate bakabeka amarunse bakamusasima kuba mochecheire bakamurusie yangeria emonyinga bakamuboya chianga chiaye omonyene bakamuira isko kumubamba erieteri aba murisia go genda tukobokonera go eriete bagotanga masoge umuruti w'abayahudi masoge umuruti w'abayahudi you know that is a omaeteri ninjireria ni ritwate banga nikecherio komochecheria mbana ritekera umuruti arenkia gokorerwa na iris kuyaye bono nere yebare gocha komokorera gintuki kind of wilirende como mbana lite umoru abaruti b'abayahudi ene b'abarumi igo bari gusasiye mbona nyasaye babika marunse basasiye mu muruti w'abarumi bono bakamanya kuirenga noye nere imbara twate no muruti w'abayahudi naenda abanyene bamwangire
bono na tuguchaka ng'a nkomusasima turi asecheche bono bakabika marusi bakomochecheria bakomusasima bona bari gusasima abaruti b'abayahudi lakini asecheche bamanya kumutwira amate bakumuhaka bakumubikira bakolika amariko bakobika ase omotwe oye ng'o oyo nere omoruti bw'abayahudi akumubikira yanga kumurusia yanga kumuhaka ebiranya na kumubikira yanga nyamonyinga igo ng'o nokunara kuri kwabo babwate lakini gwecheche naende imi yabo saita naro ogotaka kumubika obosuku buchie and equally this was in public. Okurusi guchianga ogokorera boigo in front of people in a way of trying to shame you. Ayabona nende koro muruoti ngaki muruoti yose nabwate power. Yes. Oh no, it's a sign yo como korere cheche na como oro kibuna chinguru chi aite kore tigendu kiek chitayo. Alright. Mano mancho morigira no possible na ebo sangari borigira gone kagari kya go mo nainte tuchikoba to korigira umagiga ikimwana ko mukobori na boyo sanga mo nainte emambia yabono chinga kutagana to bato korigira ya higoro yo ko gambigwa na boyo ko bambwa tali konde no kumuroti gw'abayahudi njera bakare kumurangiria nga masoge masoge umuruoti amorisia zedekaya yeso bono nyale ko baga kwenanwa kuruwa se Pilato twanyale ko batokorora nero enenirwe ase abasigara n'abanyanyimbaba nyale ko baga goitwa kirage bono tukonera ngo asubwe n'ikigima igoro y'ukubambwa kwaye omonyene uyore Kristo ebamubika somusaraba nekera bamubikira somusaraba andi barigirira iguru bamanya kuruwa bate abanga igare guturia abandi Mono na returia oyo gukwana ringanirio guchaka mbira ene Gayabas tigango torore konyi aguturia abandi ereta gwituria egente kamonkeringa yesare gwituria ntware guturika oyo kobeka echenga igare guturia abandi ereta gututuria ari gwituria ntware guturika asigata kia ba Korinto iya bateba isane kamungo kemberongo ibiri neyemo nakamokora ko bibibi engeri ibe namakuru nganeri ntime yaye tokoruko muburungu bwa Nyasaye esenkirende naki somusaraba ekera kubambwa endamwami ya Nyasaye yamukwire yarwe tugwira okoruko baitwe iri naintwe ime yaye tokoruko bere ere n'uburunge intu n'ibibi akamubamba se omusaraba o Calvary erinde babo ekende gaiga Yesu agakora ogwanja kwa tata naki Nyasaye yanchitense goikakaru umwana wayo momoima korende bwensi ramwigene tasira korende anyore obugima bwa kare na kare tori ringe bwo kia ikemberongo 25 na 2 soma ngo ebere na 5 na 2 gitabu kia Marko 15:27 Biblia gotebaiga amonere bakabamba abawuri babere oyomo esemo yokoboko kwaye gwokuria noyomo esemo yokoboko kwaye gwokobe nabo liriko ligaikerana erigoteba ubareranibwe amo n'abasaria yandro muri tokorera wo akabambu n'abasaria nande gogotirimboka wese ngenye chinsa kiro nga n'abasari bari nabaro baganza komachecheria oyo mongo machecheria ka oyo mo bakamachecheria asimarkero egotanga bari bakamachecheria Matayo nero goteba noyo oyo mo machecheria iguko bambu kwaye abasikari bakamachecheria igiakabere abantu bakuruku omukwani omonene akamachecheria abantu bakamachecheria bali barengo bakumwakana kumutwira mate korende Yesu taburitikende ogwichanda kwaye nkulinga akaremereria eridegere are tugutuka totarachi gusuka kurwabwo egento kende nande bagokora abo
ase kebungo gya 26 igo bakomorikera ali ase omusaraba igoro omugambi na amariko ogosoerwa kwaye nigo arikire igoro omuruoti gw'abayahudi ire kwakechere eyo nomuruoti bw'entoki w'abayahudi kind of supremacy enjireri chite nation chiabwate that difference ndire mogoikera omonto gete gose n'omugambi bw'ensegete mwataka korokia enseri gose mwataka korokia ense ng'a bono you are what you are powerful. It was a kind of a mockery. Tokoroka hairon. Eto isekurigereria ebinto ebinge biarenga iga they are hairon. Ironically biare ironically ngakionta. Nabo kere kene gose kitaria kene gose kibwate chinse moibere. Equally nande kero kurigereria you will see nga bari batakire goika Yesu Kristo anga komokonya mbagore tigintu gie. Mbayo. Nigente kera kuna ndo morisa na tako kemo. Somango Yohana 10:40 na kianda gwike 50 na 3. Yana? Yohana 10:40 ekorete ng'ananga omonto omubira ba Nyasara amutumye gukwane kene lakini birengerere bya maminja. Ase birengerere bya yararoche nga at the end yokobambuko likwa Yesu koliko no muruoti bw'abayahudi. To God, it was true. Lakini to the people, it was mockery. Yani ababare kubamba. Oburuoti bwaye, barabubare kubwika n'ubwinsi. Lakini ubwaye Yesu burubu wao. Igeka n'umuruoti ogosibora abantu kurwa subumbo bw'ibintu bw'amakwibi. Amen. So make bunge kemurisi. Yohana 10:49. Egerto kwa nenseme yeto endense moto endo mutumuko. Omonto yomo asabere Kayafa oyolenge omukwano omunene ase omwaka oria akabatebia inwe timorengereti ng'ambiya omonto oyo makwase eng'encho y'abantu erinde egesaku morengereti ng'ambiya omonto oyo makwase eng'encho y'abantu erinde egesaku ekegima tigesira naende eri takwanete ase omwoyo oye omonyene kurende ekiagera arenga omukwani omonene ase omwaka oria akabana ng'a Yesu nakwe ase eng'encho ye egesaku keria gose tari ase eng'encho y'egesaku keria gioka kurende amo naya asangereirie abana ba Nyasaye baria batananekire babe abamo nabo korwa ritukoriria bakarengereria buna baranyare kumwita bona Kayafasi n'omukwani omonene obwate birengereri bigambire na Saitani buna Balaam agambire n'ebirengereri bya Saitani atagete korageria Abaisiraeli omuntu Nyasaye omwikaga onjura Kayafasi agateba ng'a timumanyeti ng'a igire by'omuntu oyo makwese eng'encho y'abange tayinga n'ababigesa kukeba yauri boka goja gukwira n'ensi engima abana bari baitabire lakini Kayafasi ere ibirengere bya komwiko muraire nga Yesu ngokware nande agukwa asing'encho abantu abange areto guturika abantu bonse no muntu okurukwa Balaam igache taje korageria Abaisiraeli omwiko mubwata obasesenia Kayafasi agakwa naringa nibyo guseseniwa paka 98 tarero kwa Yesu Kristo ukorosa korete guturika setu. Amen. Kumulisia de Dominic nenyare kanenga kero kenda somugando yo ngamba yo abo barenge kero kende batarenge maminja gekogera ekero mugando uri nyato bukwenerenga mubambe kwa barirenda banyara bakora irwa maya igo batigarita asigete bagasiekerwa barabumba andamanete amono mugando gekogera abange badaga mubambe majority were there. Of course, abarenge barengaria and inyorenga ekerono politically. This was a political thing. Toise kuligerimia no kiarenge kiabwata abantu bekanisa bantu kibao ki execute egekobe executed na abaruoti bensi. Meaning abantu bari abare abafuasi babantaba na bari batata gete Yesu Kristo you mobilize people. Bacha somugendoki
ima umusangerekano yo stiri ntobwate bari barenge konya kubwati ngaiye sa akora gento kieki ngaiye akoirwa ekento kende riswali rinde ribono kwaretera ni rinde ndire riarengande chinga kiji chionzi ngaiye boro kiguba Yesu barenge kogera na ubatarire nero oro this wrong ango na ubakora gento kieki na bubate ni na Yesu Kristo egere bakora gento kieki bamokonye fear is in us na mwana wantu question ya bori mulisi ngo chando koye ndete ko tebaiga asi ekeronte ndete ko kora riswali egere mai go cha siri swali elio aboro kigunto manyete kiriari no nyumu ligete nga obwo bambu ababwate bakatama bakachigwesikerera bakachigwesikerera ari ase muchiorio Jerusalem ase ekaru yani ase eline ria guchikuboka lakini elia kubambwa batamire bakora gento kieke kurwaria ogetesemane batamire kiro mundo kugoro kwana ngora gento ki tingenda nchikubambwa na inje nangu na Yesu Kristo ati the end to kubarana Yesu abambirwa atindekirwe akure bagotokai para amase kanyumba bagosaba yani bakumeti lakini igenteke na nalizwali muneli kwaboli aso mugando yo abantu barengo Yes. lakini the majority wa no bo bamboro Situation ya ringe so tension bagatanga tension nero rona aso muganduro manene na biriche na obali bagwa keriugi mono goitania na biriche keroma asoira aso muntu oyomo Mwenyoro Yesu kuwenye umuntu rukwero umuntu orenga ase umucyoro kurukwa obwichimbera aliruwe otebanga ko boringa ba ayanayengu intutore region abangi nigo na abangi ngere jo ni isaina abazigari kirwisana na goikaisana emo bonekereje kama ukira so umuntu ode ibirije bingi ekeruho umuntu oyo mubode birija bote bara abangi bagwakerio mpaka gwa kumingana ki abantu abana abangi lakini gukurigereria agujimutwa abakungu bari baringe komokonye Yesu no baringe magi bakonya kubwati nonye noyo ogoje kugusyo omubere Yesu oyo Joseph wari Matai no baringe kogo somi bita obinde bono kya Lukanye ndware gogesoma batanga nonye oyo kuruku Yohana na aringi na nonye nese kitabu kia Luka bateba nga Yesu ataraji gukwa katebeti igarete tengi na gatebi Yohana nga ayu omwana lenda ayu mukungu oro omwana o igeminiti nga mbaringo ewade amba bwate chinguru chiokomokonya na babwate yuki puna abantu bandi babwate bali abanyabirite babwate yuki Akorengana emulise no tege tuska uchi sense moya kane tumanya kwenda sumo muko akorengana kero kende na vange ogochicheri oko okora mukora bintu binde moka lili twa kwana akorengana lita lili aligetwalia sumo salaba na abo baraba ebikiba kwana alia basigali bana bintu binde okoranga bikira ndege kogera Yesu kagokwanga kitano tulega bona sege fungo kerie kenene ile kitwera ko bato kuligereria ili tweli gukwanira igoro uyo tigirwe na Nyasaye ekene pi korengana nabara na baro chinga enchera ba musugumire onyorenge atoriwe kurwa sobororobo bumusalaba chinga kiji ngabwatirwa akogambirwa agoitwa nakobekwa so musalaba iga katika bega koranga onyorenge umwana Nyasaye ngamane ti Nyasaye nakorete namuboreti lakini uikira bono na andu kuwe abange bakarigereria amayane piuyo bono bakadevelop doubt yawe benega kina manega tena by the way akukura so musalaba igobono no mwana Nyasaye okaruyo namba wana nya baibali batanga utagwe kode tekonye ukure elo ala manya no lele por turakonera ngo igo abange ba morigerete bakaranga uyo tigirwe amana na tatoi konera ngo muri sedo ntete ko tebanga that was a dark moment asubuma wa Yesu Kristo lakini toinyora iga asenga kieye nigabuguritio muberongo mwanya bantu equally karo omwana Onyasaye aiga buno omwana Onyasaye nigakorora nandere kimwanya bantu irinde kimwanya bantu mete he was serving two sides of this life a side nere ya tatoye
Nereye akora ngaki Nyasaye ne ngaki wakora gintu kiki. Ngaki wantiga. Eke kogera it was 100% mwanya wantu na 100% gintu kiki. Nyasaye. Bono that 100% mwanya bantu ngufirie karenga Nyasaye onerende nga yakorteki. Use tato ne nseme kurukunga no mwana Nyasaye nga inande Nyasaye akoro gintu kiki. Nyasaye bono nande nga kiantiga. Ikwali ekerto gosoma, this is the time even the world came to know nga ekene pi mwana ono yongare. No Nyasaye. It was a dark moment for him. Eliakulira nekerago chikubutora gento kiki enkoro. This is the time akulira ensa ya kianda. Eyere jinsa kianda chia gento kiki chia marogoba. Ekisunte kiabwatire ekirima kurujinza irenga for 3 good hours. Ejiko ansera kwanzera jinsa isa goika jinsa kia kianda tosare 3 good hours ekisunte ekirima. Chuma duse kwanya kore ekisunte karo motinyo tayo igora. Na marare nekire gintu gitubire uguchigutara upora buize gwake gintu gitukuma chikoranga nemu abantu baichirenjera. This is what happened mugasugati, and this is the time no nabarugote bakari kweburinga ekene mundu yo yakora kana gitari ya kawaida kente kenkiaringe gya kawaida ikahaweke ni their spirit yeliyo kwegena kuliko abakamanya ngekene mundu noyo. Yes. Talibonsi nande baroche po. Abande bakamachikorora ngaiga banta babona nande nkubanga bari. Nakose ni abanite nande guchigikatorabo. Nachikubukinza yakatatu. Bono nkubika bakari still rikabakoro rigezunde kabaroro borabu. Yes. Gosibarore kene barabu bakarora ngabakubika nande mikakati bachikumutanga no nukuboka takoraki. Inyora ngene birecho soete ime yabo barabu. Birecho mwete kasoiri ime yabo tukunyara gunjura that okorengera rigori kwago kwari ime yago ng'omuntu no mobe nonye birangara bindi gintu gyakorekanire kere getari ya kawaida still birecha gaba sigegete akabatanga korore kene kiria Yesu ni gakari kurira akidatona wantiga. This is the time ekero yesatiwa ekero yesatiwa ekero yesarora ngotigirwe ekerakwa. This is the time abarabu bakari kubuganga koranga gakari kurangiri bonelija gatorore gose elija na chakoreki na chamubo na chamobori. This is the time yani barabu you know sometimes yakarubire chago so iri birengeri one barengeri ngaki bakobanga batanga koranga kari kurangiri elija binda iga ba marieta nare ba bigitaiga elia kwa na eroi yo bakara tanga Aramic arai. It could be easier to hear Jesus as calling for Elijah. Hello yo bakara kora muna kari korangeli Elijah Aramic ariaya, which means my God is Yahweh. This is the mistake. There is some bystanders make. In other words, misjudgment kabororo koranga bono korangeria karengo babirija bakoreki amokonyo igaba bantu bali still bali ngari spiritually nabo babwata doubts mbale ngase bakorteki asebali Bienvenue sana. Bolisha ni mate na bwate ngenta komenta amangana narari jenge kakorere lo yelo isamba sapatani omone no mone na kiwantigire Yohane ikumira kiane merongere to agateba yaerire ekere yaera aya tengi getamba gie karu kanachika gegatanduka kabiri ngana no mukwani uringo ekabiria goya abikire kinsa maisatu egora ase yaja sa the most holy place mono iga wate sanduku ya machike korku ngana wanya sawu chutelena amwanya bantu ta korusi wanya sabe moyo no mabwa Kristo Yesu mubiro eno ori karu tegetamba kiria giatenenete umwanya bantu bwebibe botangite tota mororo monene nyasaye
Ebitabu ndiro biko yebeka bia Abagalati 3 koko yerike mukeye 14 goika 13 paka 15 limo na gatano iyegateba nga Kristo agakorko bibibe oyo utamanyite bibe akabukoragirirwa asengenji yaitu akababune mboli eri ya etu ebibe asengenji yaitu elinde asokubeko kwa yaso musaraba yakwara batanga naragereri yokubeko aso musaraba egetamba keribuna giatandoka ika koko igitabu ky'Abaebrania 10 iyegatebanga enjiri nyika iguka egekora obugoiri bomwanya abantu bwebibo bobekirwa kure kare na kare bono gwetera asarira batokurigirie kerwo kiamabira abotokogera bono igetamba keriogotandoka you are able to see now to bono mwanya bantu kerikiaro gututanga turuka sobusikwanya sai wetereze Kristo enjira ya igoiru turanyara kogenda asekero kiamabira no baremu kokorigeria saba Ibrani 10 tabokorigeria komgokiye 14 kogendera ekorokinga enjiri ye igoiru agakorko bibibe ero yotamanyite bibe kigoga asu kwa yaso musaraba naateba ekerara gabo ogoteba monone kigwantigire neringa asomo mwanya bantu bwaye tarukinga naine nabuku no mubiro yubwebu ogai chinguru kyegiga kare na kare lakisa itani atata kerete eso etinga ninje na muita akwe erindegere pakagenga ne ro muita ko engeri yewe na makunya saka ru mwana oye Saitano Judas no yaba ponsi no yaba ro tiga mbamurwa enda mwame ya Nyasaye yuka nera ya ro ite Yesu niki akakorukia Nyasaye asoko okomurwa mwana oye kerago tengo monene na kwantigiri nakiga koreto guturika amen akakorukia kia Saitani wetere Judas gekorokienda mwame ya igo Judas igi akorete nkebwati kende yons no guturika wait ige kworo kienda mwami ya Saitani ege koru Krista korete kyogwanje ogwanje watata gokoreke amaneki tata Nyasaye korete eso kuru mwana waye ebibere na bikorete guturika asigesa ku kyamanyaga kyogwanje ni mwanchu muri ari gokia asigesa ku kyamanya bantu emande yebono tokogenda somo tumukumwe kigima semo ya kabene yo mwere byara ko batu ko rigeria igoro ya ogotinde ko kwaye kuri asomo salabo bambi bono nare ko baga gotinde ko bose nande girikiranya ko bahange ko bwate no bongo sibo gusanga ekaranga cyane rigori yago gotrase mitanda itu namba ito ya SMS yegotase simu waseti biyago igago asogenta ko ba ko rigeria ogara toskare kuran toraseka keterigeta Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba byukoni asiduka okwagachira ebyubulimi nibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono konya barinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge konya bari icyuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gikinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomo Kenya Uhuru Superstores yonyo levi
Supermarket ya Kisii Mattress irimi y'umucubusungo nigo bono yakorenteire ebintu byogutumika nabo igokonia asiriguririanse nabo igo bikonigwa asenjera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushi bw'okuruga chidaipa ni chitissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo ibikoroto boigo nkonia bale ebintu binde asenjera ya retail byogutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'emito nabo igo chipillowcase mbabuate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebindi ebinge batalirime y'omucyobusongo Kisii Mattress Supermarket, the only money saver in town. Macho murigeria umirana inche Mildred Momanyi gochakira buchi tariki emerongevere nebere goikachi tariki emerongevere na chanda engaki togo chokoretera eyemaseyemo amorokereri yoboremi korwa ase omochio Nairobi gakoretwa sore negetaseni Kendizi TV engaki kiabwaterane no mobogani o Camel Park togo chikobaretera mangana na oboremi kobaroki oboremi ndunabari ndosomete mama ni muzabibu mama ni oh yes. So, and we are going to do what we call face painting na eating competition huko hivyo abalimi ndagera yeto ama toka gutuno tumerne Jamhuri Grounds courtesy of Camel Park, the pride of Kisii na Ndizi TV Omwasubo Mogusi. Camel Park, the pride of Kisii na Ndizi TV Omwasubo Mogusi. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kora emirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inye isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. no mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantu tabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada
Canada grade 1 kero wachire mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntuganetie abarigereri bari isiko bari batete gochaka biashara bachicha ase mama Tefi Mitumba erinde banyare ko bakonyora obosemia ng'a naki bawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore kobwate chiri busta na 500 ase mama Tefi Mitumba kwanyorire kero botokere number 1 erinde onyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imiyumu cy'omusongo ase nyumbiri ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero mama Tefi Mitumba Bells abiro kama mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Gochakia gose kogenderea obonchore bwa mitumba inchumu mama Tefi Mitumba Bells kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheje cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire babwate chipboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guarantee. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Samo ya kabere amagerio yelesone mambi yabono mwanchumo li gireria nariko nyakubulia balisi ga mai kamera ngo baburinga na kiko nyare kana koranga igoto kwero bono mai taparo na ngo tabanga tali koyarore obosoku enjiri yakara ngo tera senjiri e ko mwachingu why do we find it so difficult kurentua abakoreri wazo shit na mangana no mesangere kanero mai tokora agende yende Morisi na bora bora na morisi wanto kora randi kora agendra kwanza morobeli kwanza ngo batebini na keko kera mwanya bantu ifendi so easy eko tokera rahisi sana go opana amaye ko mabwito kwa na kireki na ko mu Kristo ogo tuaro go mara kabere ogo gimabwa Adam oro mabwe bibi no ogo gimabwa Kristo okura unumbuika Oni ego dipendi umuntu yoiganga omuntu atara mayis completely akari geteguru kunga tosta surrender MP omo buri gwade mu bogande abarubo bogwatu boba ageko no ayisa batebanga omuikana baganitie lakini omogere onu boba igobugo cyalibibi biribiri me omuntu omuntu nabaruche kene natagite gukyo siginjo eri ni aye ono yina arakogera tigambe kigenteka matua tugo twaro tigetaria ekero yesa goteba ekene agoteba omoikone na tigira asuri omono none ndakigwantigiri gitamba giekaru ya butokaiga musigari bakabikiro babera barenda abantu bari babambire yes uri umusigari yo mwana bakoro kese njari akarigire kubensa ya gatana ari mu wiki ya kianda umusunte agakumi muntu kyo yerekera kubamba umusunto okoba
akarora ekeraika akarora buna riria agatebanga omonene na kiwantigire umuikona na gutigeire omonene yaerire agategerera mang'ana ya Kai akarega tamba gikutukaiga ngaka na Yesu gukwa njaringe kawaida umuntu kubikwa musaraba kuri tukerimo titukuri esenga kiri yaba yaringe kero eguchigwikari tukurie esabaterigirite onyo bambwa bako mwaka akamarwaya erinda subunane akwe abali bane barabona wanya bahagetwa marwaya igana basubuna indi lakini mbarakwa yesera agakwa akamenya gwikira na ekene oyo uyu ni umwana w'Nyasaye okoire nilikwaye kubwanje ni kubwororo naende karo bako mwaka oteba omwana nubabire kara bamatike baokora ate surely ekene uyu ni umwana w'Nyasaye. That is the time we will believe. Esenjera yembu ya Kristo pono nari kubika ngake naintwe oyori kyorokererwe tutugutara asimbara turikiyaye ngwitire esenjera yo kumenya kwao n'ugukwana kwao no gukora kwao koragera batenga ekene uyu no mukristo kene uyu no mukristo Yesu tachite kobera yes tabet somusaraba na chitabega gatinde Joseph Arimathai kwendare ko sabo mubiro Yesu Kristo ngorenge Joseph Arimathai tasome asi iyo 42 mpaka 47 no mang'ana ya muntu kiorenge 42 mpaka 47 right Biblia gotebega yacha koba mogoroba ikiagera rituko ryo kwebeka ang'e ntaryo rituko ria ogota ng'anera eri sabato Yusufu omuntu bwa Arimathaya agacha oyorenge omusike omuntu bwekegambero ere omonyene nigo aganyete oburoti bwa Nyasaye agaswana obore mwaso gosyo bwa Pilato agasaba egwe omubero Yesu omuntu gusaba omubero Yesu Kristo tari muntu igaiga no muntu renge omuntu musike muntu monene o asechinga kiecho igoza non asa na umuntu niga arengomo arenge a member ya Sanhedrin ande ikwali asekegambero abana abantu basomete abana abantu baira maskani iketariga korugia kawaida omuntu bene bwa maskani yaye kwenda gusaba umusalia obambirwe achigokora kintu kieko ande togote bunga ere niga igene naga igaganyete oburuoti bwa kare na kare go that means no nyorenga asekegambereke equally it was somebody tali bonzi bako base bigambero se bako bari ase kirasi nona serikali barabanyabibe uze bare corrupt togoteba mbali banyasaye bakorte kintu kieki abige tororo. This man was there and this is the first time tokomora and the last time nero kari gusaba omubero Yesu Kristo nekerasa mu mubero Yesu Kristo nigakare koyoegwa na okuyoira na kuyotindeka gakuyotindeka tari kuyotindeka bosaigo igakare toso maybe bunge byagara tumenga yakuyobeka kumia ekiagera aikire gokwa akarengereria omotangani uria bwabarwani rigana akamoboria gose ngare akwete oika agachia konyora ekenenga okure akayusubu omubere Yusufu akagora egetamba kigetani akamuikia akamogoya egetamba keria akamobeka asoboina bwabachetwe ase egetare naende agaturungania rigena gochia ase egesieri kioboina Mariamu Magdalene na Mariamu ngina Yesu ngina yose bakarigereria ase abegeto. In other words yaba unatuarigereri kurumaga evidence yeri twari kuboria nga bantu bande barengo bari unya kuvuga ati this process aba nabamo baba baswati aba they were there following nga osiga kikende ngeche kabe nchirerio kunya gukonga kurware. Equally we are seeing this man kasabo muberoyo niga hakoyobo yibuya oyoira oyogacha equally no mugambi gakare go doubting atara ko mangana ari omulisi ari gukwana njare ngegentuke mpaka gerete ngokure go bwango igo it was something
bakagaburi omuruoti orio monene, yani omurendi orio monene kabisa ng'a nkare akwete taigenete ng'ukure ekera yaba. That means ing'ano n'oyo Joseph Arimathea, he was among the crowd following ng'aki a process ya koraki goika buna kwa ng'aki akorotanga na kumanya, meaning he was following closely ng'a omuntu oyo ng'aki agora gintu kieke buna kwa, he was the first one could demand omubiri oyo aendame. So that means no any family konyora e family eno yarenga lakini mbao boete ntoigwa bunga egente getanga ni boldness agatwara boremo akagenda asogusaba omubiri oyo. There is a bold act ekororekana kurwa somusacho anda singing maskani yaye akaegwa ng'aki abantu aba bari gotindekwa bari gukumusaraba igoro bari gotindekwa mbare koegwa amasikani yari yogutugutwa, lakini Yesu tukarekorora oyo eseng'enche amasikani yari yaye osabira omubiri oria as a request. Aba tomboria ng'ai abaibi aba bande bachete gotindekwa, lakini what I know is Yesu era narusiri orora akairwarari agatindeku na masikani yari yaye nande tachiti gotindekwa ndonsigo akairwa sobwina bwabachire biya asegetare muntu atarabekwo akabekwa ororo. Ebona sana karangere kiawe ngorigerere turomurisia zedekanga batekenda se ritorero irinde tunere ko batawasase ebirengere na bwiga magori yo manchu muri egento nari gukua na gaiga birata ago icyana aseng'encho nyende litwara gosoma kuru Matayo Yasaye noroge tumuka birata ng'umuntu utabwati komoja kundi to base kweso yasa manganaye one kerawe de kurigirira okuri mukaya matete oyo n'umwana Nyasaye to base kweso ya mba munchu kana niti sana gocha guikera ngurwo verdict Nyasaye kurigia ari guturika kwa biratu atene natebe nganjitinjo tamurwa tamwake keranya puno munyabiburu ujigo kubambura egerinda mwami ya Nyasaye emwite Kristo yoka asokore guturika na birata agesoya asekiombe kiabakoriye mirimo ba Saitani asokumwake keranya rosi busana barabu bona bwe kumechanda asibirenge biyenga na etwe woni nyingi gendeke nikibi bona akaichana karakwete maumubiri Ebona sana arege kurukonga mwalimu Elijah Nchenge. Happy Sabbath from St. Catherine Academy Kiogenya kwetu tuko pamoja hadi mwisho. Iboria ya kuburenga engana yogo ichana ase eleson yenga orokiwa ba Yesu mbarro kaneti ande na kuko litwairanari ntwa ukwa naye Joseph no yo mase bari barenga babwase baye koko ligeri gitabu kia ruka batebanga nao Yohana na aringe gabarigere na Yesu obusia subusio na ngina na ari Lukera gatanga na Yesu akatebi Yohana omwana toranyoko naenda akaonjo kagatebi ngina ayo mukungu toro mwana naende Biblia yabeka ene gitabu kia Yohana kuwinga kiyo Maria mwakagenda asenka ya Yohana akamulinda pakukukwaye abigitabu kia Yohana gikubika bona tibaringara no baringa no baringa no bwoba era tako yabika mbaringo tatigamba abwatiriyo there was fear. Ndimona sana message nera kurumba kandi gatenyeligeralie akwatanga from baka ingi kiagerete amachiko agaikiraniwa asomo salaba ngikiare kogera amachika ikiraniwa asomo salaba. Yes, atigiri bona yakabye question abagore tugo akuru kwambaka akuburenga ligori lyandelina ki ningi kiagerete amachiko agaikiraniwa asomo salaba eligo ikerania ogutoreka kwa mwanya bantu
na kiakogera machika wikira kama ogochika no kuya ano wachenu Yes. bari ni sana ibere bagate okuru gwikira koro wachenu ogochika nimbi ya nyasaye naende ogochika koro kungo igotoria igogukuragira ng'aene omunyabibi onjoka wakoira ase Kristo Yesu abagarati atebanga the law is a school master omworokio manene ogotoira ase Kristo inde totoriwe igogochika no manene agaikera ni ogochika kwaye ng'eng'eri yebibe n'amakweri Yes. Kristo akaira ribaga ryaito agakwa egekora ogochika ngoigonjoka Elia Kerubo esabatengia kurujisema chama na Bahrain Kingdom goikanga sobo kisi kanisa ya Kanyimba gotabanga batware sabato engiera gotabanga na kitora kore tonchorerie birenga libeito berinde tunyara koba to korigereria na kumanya engencho ya makweri a Kristus musala. Olisi. ng'akitora nyare ko batogo chorerie birenga libeito na torigererie ase omusaraba saa zingine yabeteririe abantu bakero baiteire challenges y'omuntu omunyagoika gonjoka lakini now it is a reminder ntochiko baguna baria bare go doubt uno musigari oyo muria mulisia kwanira iga goikera ekerarora we believe in sin, yes, but it is not something that needs to happen egere tomanya gokora gento kie tomanya kwegena. It is something that naba Kristo eseng'encho twairwo gotore koko nande kwa twatori weme ya Yesu Kristo. We need to go to Jesus so that every time we consult with him egere togendere gukumyo kwegena gwaito naba garatisa kumna isano mego teba ngatara sumoika nari mutaisa nekichingencho cheinu chibibe asenjere ndi Yesu atebetenga nimbatumero mokonyi umukonyi no muiko machana omuiko yore na intubon ekera tua nakire kina ngatura unu muika akora ibirengere bito ntokoro gwanje waitu togotaka tokwangu muika togwanza gokori ayara ayaitu ibirengere bito bikogikiana byagenda maminje igenjera tura anjiri ibirengere mwekero tura ari bagumuika agambe asichi nando muika tori gotomubono muika nonya za tomete uri na intwe tari ngabono ngorasa batore faniri kuigu munta tanga tata nyasaye bono totumiro muika muika already totumire no tori noro nayo gotebanga tata nyasaye riorio bono tukonye twanchiro muiko yo gwato tigerete osoimo yaitokora gento kiki otorae Ngori Thomas kurwa chise mocha Nairobi Pipeline NCDA gotebanga mbiemo na singencho ya magerio ye lesson Rafael Beri kurwa chise mocha bonchai bogitanya ngena tuned in present gotebanga bagenda ko bago seseni gwa eno kumochere nimekuona imambia bono na bogo Rafael Ubugo kurwa kisi bonchale sante jare doyunge kurwa nyangororezi die church imeyo morobele na Peter Mayoya Taylor paka omoerio eriko sorofolo live kujise mochia keumbu yemono sana sebali manyale ko bamoko bona molisi libuli ndiro kerokende lyo moerio kegima pomorore oyo tite como tindeka Joseph Arimatea ari kurware madea no ari ngomo koli mbere maria yaringe ayo mo wabagambe abasekigambe kariye kurukusanya yes ya Israel supreme ono aso wenga twararenga mparororo mulisi wateba batorigete bamubwate Kristo bara asobo koreri akiri asobo koreri yobo abokoranga abo Jose wali madea bari bwesoke then chingaki ukona chakoli kuare ngororo watene batebe ngayaya intuo yo na intue nababwata nibaye tolese nababwata nibaye tora bunaborokigwa isite pose bonga na intu nonya bakoleria sto kolenderemo ewe bungo tomereri one tuwate banga bono abambwe tigabambo nane tomanye tekene we really playing SMA ito tenga yaya tore nonya omure bwesoki gari atenga mutarana chaya karati gake practically Joseph wali madea ni mo manyete no mubwata ni oende kaki enjera mu mubambire niko ntwara no ya Pilato monyene
as much as nabwata under influence na pressure iliyo serikali iya ringi nera nyane ko baga gwekonyera gaiga ebwatukire gari esabucia mokai isi maigo cha simulisi ndatebeiga nikode mwikara gocha si Yesu butuko akite bubisi tata gitamanyekane lakini kara sasa ni edri bako na kiragiye kina yara tanga mundu tana konjerchirwi kina atara irwa seke gambiro eginde neri rwanirire ikoro kinga nikode muko murwanirira aringi aseke gambiro kina injustice singorwa chose wari mathaere agwita kuruko mwairi bantu batamadinga nere kwanya na ara si Yesu barororo bagwikekera mwagambiro korangu mugando wenge okira lakini taiga mana barabo ngakio no biko kuburi gete okwane injira gete osimorore kene onyo abantu bandi baikorore kene igo barororo namanyanga obaremu na ndi bokurwa somanene nekerwa practically tigatorete megome yegotoka sense yaitu turatumika no na barimu practically kero bagomire tari bonse batageta omogomo lakini esing'encho bwoboete abange basoira ase omogomo igo ogosoa ase omogomo tari ng'otagete nabo okwebisa iga kwara asomi lakini nabo oigwete ng'a gente ekenche nkiengogeti. This is what was happening practically. Mbare barengo batatageti kebe boigo lakini at the end bagwe sok mnaba mulisia kwana bakoro kingeke nendo ntwarenge for this. Rokene maroroga ari omonchu murire origereirie eleson yetu arigerigo chagaiga. Tuamochiri Pilato sana. Actually na bande boigo baria no bamusugumire. Basigari baria bakumubeta bande bari bakumurusia gagetirianda abantu bande. Tubarigerete nga tubare kubomera rero iga. Tratoso por we studio tubare godire na bara kwa coding. Ngana kiumuristo gwa so. Egente kama singinjo tuamanyire. That was a way you wikirania. Abana barabo Yesu Kristo niga babirete. Kuikatura alisi esa tanga babere yakogera mama itiki bagora kibagokora. Na barabo they were blinded. Na remember kobo musigari. No bwate bosi yago. Obusigari ebolero yari tineroi okubwati. Ne tebi kugendo ito okora ito manya gocha kobori ngi wakora gento kieke ngwaitera igo tali basigari bonsi barenge for the same mbale barenge ngeke no muntu uyu takora gento kieke tabugati munesenjeria ni equally nabasigari nabarabo tokubaita. It is because they follow command na ebukuyato tebinga ase ebukuyaite go tebinga abagambi ngogochora Nyasaye nabagambi bae wa masikani toba masikani agore nendo kieki ari batakire koewa lakini asomone equally omugambi oyo nabwata abantu bakumurenda. You have to be loyal to your boss. Otatigika moga toko baroyo asiri no wanje nake Nakekora Daniel tarenge royo gochia se Meshach na Abednego royo gochia se bibi egento kyuka Pilato omoika muntu uri wensi uko na kibina omoika nkumoro kyali sigi irisegati ya enaya abagarati isano twate beke muge 15 kabiri ego tangu omoika kurwana n'ekingeje kibibi n'ekingeje kibibi cyarwana n'omoika ekaba omuntu okonye ebirengere bibiri bigokurwania kero yego tebinga ese wachi nabi na bokoranga nabi ngukia kwara enda abantu kubagenda abangi tiganda enda linde koko babwate kwanya wakorire bibi tigato tebeke nenga itsifia fear of an uncertainty inkikerige go chikobwati na Pilato daringa nata maite ngambia indoje ngatabwati koma chakundi narigeri ya asoere sebitengero koma chakundi ko ngobono ngo basibulira aka expect bakoreki bamatebinga yes una ekero
erora kuna cha yoano mutwe igatagete abantu bari baringi matenga ya yoane to kumana jo mutu kanyote byo mwana uri erora yasingaki bori kende gionse na ne nusu yobogambi bwane angokwa ogojira ngina ngingo ngosaba umutwe yoana aseme se Musengenja kare ko konde mwiri. Obekerwe sanyu mutwe yoana. Ogia kakanyanga manto mbali baraburi ngo ino musombo nyasaye tiakomana cyo mutwe akanya mutu takayigokora. Ibogare ukana ngaki ninko ebyonzi bino mutwe yoana ndakwa. Alright. Agajirana. Yes, Morisi. Good morning. Ni David from Morambo, Sabbath School, Nyamira Westfield. Do you know that the linen left by the man who flew away was the one Jesus was wrapped on? Yesu left by the man who flew away was the one Jesus was wrapped on. Ekaroba chieta ya se ekitab kia Mark. Ekaroba chietu mugunda riba woja woja getsema ribate kumubuata gosoka. Abantu bari ambago setu bagatama. Abantu bari mbatamiti. Lakini umusawa yo maga chobigete ekitamba kiegagani na kiekeigo ya gukwanira. Ngakiriwa yondera kuana gaiga akareta Jose wari wan madai akagora ere kaguriti ekibono tarikiri ekakobo iguguchia oboinaini ekegorire. Happy Sabbath, elder. Soldiers must be in good health. How comes one had one eye missing at Jesus' death? Kingere sirande ngiyago garuria renge gatomo. Maybe ngorra tule according to okorra bano iki tikiribu kuime okorra kwane ekera bitwa ritima sige gitabu kia Ruka amachari asoga takurwari ga motonyerete riso agakora gento kieke atarora. I may say this was a way no musigari onera nyoro gotore kagwariri because kocha kubiri vakabiri kene pi oyo ningorenge no mwana nyasaye. So for me I will say that ke mwanya bantu bikoreta na ende se bikoreta Yesu kanyorire umuntu urege tonga senjirire yonzi yakumubweni ibo teji abo getongo ni bikoreta Eleso ni abaranga Morisi na bayangusa maburia mangi urende bya murasinga enjoyo ko yayiranderia nande no semeringa mu komochana nyara ko intervene abarikero kende bagwata maburi batanyara ko bakuburia mu kanya ko bagokubereneria se chingoro cyabo asinchira yoboye kirana ko bakana bya murasinga cyo gusanga manito asa magre lesson ase echuma yenya sati gato kwani tugenda kwa bato kwari asinga cyo gukora ekota kubatakana namagirira nyara ko bagochaka se umukobe muri singana yawe muri kigima na ototebya sidi tweleo so uchiko bosasima so wengi tukuri yari ronko anda sekansi amasa